Good evening. Thank you very much for being with us today in this meeting with Elder Ephraim and the French Association for Medicine, Science and Faith. We're waiting for Elder Ephraim to join the meeting. Meanwhile, please check your camera and your microphone. You are not able to unmute yourself, your microphone. We do that so we don't have unexpected noise. So if you wish to ask a question to Elder Ephraim, just please raise your hand, press the raise hand button. The meeting is being translated in 6 languages: French, Romanian, Russian, Georgian, Arabic, and English, and is being shared via our Pemptusia and Orthodoxy News Agency Facebook accounts, as well as St. Maxim the Greek's YouTube page and Doxologia's Facebook page and YouTube page in Romania, and Father Vasilis Ioannis' Facebook page in Romania as well. The French translation will be done directly while Elder Ephraim speaks. So next to him will be a monk who will be translating in French. So do not look for French in the interpretation option. For those who have just joined, welcome you all again in this meeting with Elder Ephraim and the French Association of Medicine, Science and Faith. The meeting is co-organized by Pemptusia, Orthodoxy.com, and our good friend Father Zivko Panev, and the French Association of Medicine, Science and Faith. For those who joined for first time in these meetings with Elder Ephraim, please switch on your camera in the case you want to speak with Elder Ephraim. And if you wish to make a question, just raise your hand and have your microphone ready, checked. It's a good time now to check your infrastructure and have your camera ready. We explain that every time because Elder Ephraim is in front of a big screen, and if someone speaks to him with no camera, he sees in front of him a very large black box, and it's very difficult for him to communicate. That's why we're asking you to switch on your camera, at least at the time when you wish to speak with him. Elder Ephraim will start with introductory talk, and then we go to the Q&A session. If you are joining from far away, I mean, either from Australia or the US with many hours difference, please write me directly to my chat, and we will give you priority. For those who ask about French channel
interpretation. You do not need the French channel interpretation. Father Justin will be next to Elder Ephraim. He will be translating directly what Elder Ephraim says. So this is why you don't see an interpretation in the interpretation option French. Elder Ephraim will be with us in a minute. They just finished their service in the church, so he's coming to his office to start the meeting. Today, priority will be given to our French participants. As we have explained, there is a problem with the Zoom platform. And when we have many interpretations, the interpreters cannot hear themselves. So if someone asks a question in a different language, the other interpreters will not be able to hear the translation of what this participant says. This is a bug, this is a problem with the Zoom platform. Hopefully they fix it sometime in the future because this will help us a lot. So we'll give priority to French speakers today, since this is the main audience for the meeting. If you want to make a question and you're not French or you're not French speaker, try to write to me in chat in English. And if we have time at the end, we will ask Elder Ephraim on behalf of you. If you wish to share the meeting today, you will find it, as I said at the beginning, in M2CA Facebook page, Orthodoxia News Agents Facebook page, Doxologia's Facebook page, Father Vasilis Ioannis Facebook page, Orthodoxy.com page, and in the YouTube channel of St. Maxim the Greek. The translation, the interpretations are being published in all languages at our YouTube channel. If you wish to inform your friends about that, I just write the address if you wish to use it and forward to your people. The meeting will last, as always, 1.5 hours.
The trailer you saw just in the beginning was from our movie about Saint Joseph the Heshast. Which we have just completed the French interpretation of the movie. We're waiting for Elder FM to join the meeting. Please bear with us. Again, if there are people who are joining from far away with greater hours time difference, like US or Australia, please chat me directly if you wish to make a question and raise your hand, have your camera on, and we will give you some priority. For those who haven't been informed as yet, please check our new educational arm of our institute, Eugenius Vulgaris Digital Academy. The site is vulgariacademy.com, where you see our new seminars. Yesterday, we started a seminar on learning ancient Greek for non-Greek speakers, for beginners. And keep in touch and you will be informed for the next seminars. The URL is vulgaris.com
vourgalis.academy.com, VOURGARIS, academy.com. Each time we have a new seminar, we will be informing you via email. Sometimes we have people who quite complain for the numbers of emails we're sending. We do apologize about that, but the mailing systems, when sending so many emails, unfortunately, they go to spam. So many people cannot be informed about our e-meetings. So we send the same mail 3 or 4 times, just to be on the safe side. So we do apologize if you see our mails many times. It's not spam. We do it on purpose, just to make sure that you get all the information for our e-meetings. Please make sure that when you raise your hand and you want to ask a question, that you need to speak in French. Even if you come from another country, you need to be a French speaker so that we help the interpreters and Elder FM and all the others to understand the question. Γέροντα, ευλογείτε. Révérend Père, bénissez le Seigneur. Roi céleste, consolateur, esprit de vérité, partout présent et remplissant tout trésor de tout bien et dispensateur de vie, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes, toi qui es bon. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Père Saint, bénissez. Par les prières de notre Saint-Père, Seigneur Jésus-Christ, notre dépliqué de nous. Amen. Pardonnez-moi pour j'ai été retardé par différents problèmes. On me prend de là, de ci et de là. Mais vous le savez. Je suis très heureux d'avoir une rencontre avec nos frères de France. Που είναι μαζί μας και με τον κύριο Ευσταθόπουλο και λοιπά. Monsieur Eftasopoulos. Και με όλους τους d'autres personnes connues από πάσαν την οικουμένη. Et de toute l'humanité, du monde entier. Και χαιρετίζω όλους. Et je salue tout le monde. Και τώρα τι θα μιλήσουμε, Πατέρ Ιουστίνε, τι είπαμε? Et maintenant, c'est l'association Médecine, Science et Foi. Je pense que c'est Madame Monica Turinici qui va faire une introduction pour notre rencontre en ligne, puisque c'est elle qui s'est occupée de cette réunion en ligne. Il a dit? Λέω ότι νομίζω ότι η πρόεδρος του συλλόγου θα πει το λόγο. Να με προσφωνήσει τώρα, να μου είπε κάτι. Δεν ξέρω. Γέροντα είναι, όπως ξέρετε, ο Γαλλικός Σύλλογος Ιατρικής Επιστήμης και... C'est l'association Médecine, Sciences et Foi. Θέλει να πει κάτι ο πρόεδρος. Madame la Présidente, veut-elle dire quelque chose? Ναι, η κυρία Μόνικα, αν μπορεί να μιλήσει. Madame Monique Turinici. Γέροντα, bénissez. Πατέρα Γέροντα, να ευλογείτε. Ο Κύριος. Le Seigneur.
Je suis très contente de vous avoir ici parmi nous. Είμαι Même πολύ si Andy, ευχαριστημένος να είστε Πού μαζί είναι μας αυτή, πού είναι απόψε. αυτή, δεν τη βλέπω. je suis Α, là. αυτή. Ναι. Α, εσύ είσαι. Είσαι Γαλλίδα εσύ. Vous êtes française. Je suis française d'origine roumaine. Είμαι Γαλλίδα από Ρουμανική Παραγωγή. Ναι, διότι οι Γάλλοι δεν είναι εκεί πολύ ορθόδοξοι. Parce qu'en France, il n'y a pas beaucoup d'orthodoxes. Il y en a quand même. Υπαρκούν. Grâce à Dieu. Δόξα τω Θεώ. Εγώ θέλω εσείς που είστε εκεί και είστε ορθόδοξοι να είστε μια σωστή, πνευματική, αληθινή μαρτυρία Ιησού Χριστού. Je veux que vous qui êtes orthodoxes et vous trouvez en Occident, soyez un bon exemple de la vie spirituelle en Jésus-Christ. Διότι να ξέρετε ότι όλοι αυτοί που είτε είναι Ρωμαιοκαθολικοί, είτε είναι Προτεστάντες, είτε οτιδήποτε Parce qu'il faut είναι, que vous sachiez que tous les autres chrétiens, catholiques et protestants δεν έχουν γνωρίσει δυστυχώς τον αληθινό χριστιανισμό. n'ont pas connu le véritable christianisme. Και πρέπει έτσι να τους βοηθήσουμε εμείς με την όλη ζωή μας. Il faut donc que nous les aidions par notre exemple. Vous êtes Λοιπόν, να σας gentils. δώσω το λόγο όμως, έτσι. Nous allons vous donner la parole pour commencer cette réunion. Oh, c'est gentil, mais je vais juste dire deux petits mots. Monos aleo diotries lexis. On Ό,τι est une θέλετε. jeune, Ναι, on est ça, une ça jeune compte. association, Είμαστε ένα νέο σύλλογος d'accord, qui réunit des scientifiques, des médecins et des théologues, des prêtres, που είναι γιατροί, επιστήμονες και θεολογοί et qui essaie de créer un espace de rencontre et de dialogue entre Et les scientifiques προσπαθούμε να δημιουργούμε ένα τόπος που μπορούν να συναντούν άνθρωποι donc entre les scientifiques, les médecins et les théologues. που είναι επιστήμονες και γιατροί και θεολογοί. Δηλαδή, οι θεολόγοι δεν είναι επιστήμονες. C'est-à-dire, vous ne considérez pas les théologues comme des scientifiques, les théologiens comme des scientifiques. Επειδή μου λες επιστήμονες και θεολόγοι. Parce que Θεολόγοι τι vous me dites des scientifiques et des théologiens. Il faut que je fasse une différence, sinon ça va être compliqué pour la partie scientifique. Moi, je les considère scientifiques dans la partie théologique, mais c'est un peu difficile pour les autres. είναι η θεολογία, κόρη μου. La théologie, ma fille, Μόνικα, η Monique. θεολογία είναι και επιστήμη c'est aussi une science στον ακαδημαϊκό τομέα. d'un point de vue académique. Αλλά τι είναι η θεολογία Ναι. όμως, κατ' ουσία? Qu'est-ce que la véritable théologie? Η θεολογία είναι όταν λαλεί στην καρδιά μας ο Θεός λόγος. La véritable théologie, c'est quand Dieu, le Verbe de Dieu parle dans notre cœur. Και ο αληθινός θεολόγος Et le véritable théologien είναι σε αυτόν που λαλεί στην καρδιά του ο Θεός λόγος. est celui dont le Verbe de Dieu parle dans son cœur. Γι' αυτό και η θεολογία είναι η μόνη που δεν ολοκληρώνεται μόνο στην ακαδημαϊκή πλευρά ως επιστήμη. Et ainsi, la théologie est la seule science qui n'est pas complètement remplie sur le point de vue académique. Γι' αυτό και παλαιά Et δεν είχε anciennement, θεολογικές σχολές όπως il σήμερα. n'y avait pas d'école théologique. Οι θεολογικές σχολές είναι νέο φρούτο. Les Vous écoles décadrez théologiques, c'est quelque chose de nouveau. Mhm. Γι' αυτό οι θεολογικές σχολές ποιες ήταν από παλιά? Qui étaient les écoles théologiques dans l'ancien temps? Τα μοναστήρια. C'était les monastères. Γι' αυτό και τα μοναστήρια λέγονται και λέγοντο και θα λέγονται πανεπιστήμια της ερήμου. C'est pour cela que les monastères sont appelés, étaient appelés et seront appelés l'université du désert. Γι' αυτό και εγώ δεν σας μιλώ, εσείς είστε επιστήμονες και υπολείπτομαι σε εσάς Et και moi, σας σέβομαι, moi je vous respecte en tant que scientifique. αλλά όμως Ναι, je ne vous εγώ parle pas. ομιλώ όχι ως επιστήμον, διότι δεν έχω Je ne σχέση parle με pas την en tant que επιστήμη, scientifique parce que je n'ai pas ως de connaissances φοιτητής scientifiques. του Πανεπιστημίου της Ερήμου. Το Mais je είπα vous πολλές parle φορές. en tant qu'étudiant de l'université du désert. Ben, c'est la meilleure. Je suis très loin, moi. Donc, c'est Αυτό pour ça είναι qu'on nous a καλύτερα. invités ici. Okay, με πολύ οχορμένο να είμαστε μαζί. Donc, je vous disais qu'on est une jeune association. On essaie de créer un espace de dialogue entre la science, la médecine et la foi.
Et on s'est proposé de créer un réseau, surtout un réseau d'entraide et de communication entre ces trois disciplines. Προσπαθούμε να δημιουργούμε ένα δίκτυο μεταξύ επιστήμονες και ιατροί και θεολογοί. Moi-même, je suis biostatisticienne de profession, donc je travaille avec les médecins sur les études cliniques. Εγώ είμαι επιδημιολόγος και δουλεύω για τα προβλήματα. Επιδημιολόγος, επιστήμονας. Ναι, είναι επιστήμονη, ναι. Vous êtes scientifique, en quelque sorte. En quelque sorte, je suis moins scientifique que les autres, mais en quelque sorte, donc je travaille avec... Λιγότερη επιστημονική από τους άλλους, αλλά εντάξει, είναι ιατρική. Μάλιστα, πολύ ωραία. C'est très bien, oui. Πολύ ωραία. Χάρηκα πολύ και εύχομαι να σου τη δύναμη να προεδρεύεις. Je prie Dieu pour vous donner la force pour continuer. Και τα μέλη του συλλόγου σας να προάγονται και στην πνευματική ζωή. Et il faut que les membres de votre association progressent dans la vie spirituelle. Και στην επιστημονική ζωή. Et aussi dans la science, dans la vie scientifique. Και όλοι μαζί, όπως είπα, να δίνετε μια αληθινή μαρτυρία Ιησού Χριστού. Et que tous ensemble, vous donnez un bon témoignage de Jésus-Christ, de la vie en Jésus-Christ. On s'efforce, effectivement, on s'efforce. On a organisé plusieurs conférences dans ce sens. On a même organisé un séminaire sur la psychothérapie orthodoxe, des séminaires sur des thématiques plus scientifiques, bien sûr. Προσπαθούν σε αυτό το τομέα και έχουν οργάνωση συλλογού και σεμινάρια για το θέμα της ορθόδοξη θεραπεία. Πάρα πολύ μίλησα σε ορθοδόξους θεραπευτές πριν λίγες μέρες στο Βουκουρέστι. Avant quelques jours, nous avions parlé avec des médecins de la à Bucarest. Je pense que vous avez des contacts avec eux. Oui, oui, je sais, je vous ai écouté en fait. Ναι, μας κοίταξε στο... Και ήμουν και πριν λίγες μέρες στο Βουκουρέστι, σε ένα συνέδριο. Il y a quelque temps, j'étais aussi à Bucarest sur... Je vous ai vu, oui, sur les chaînes. Ναι. Με κάλεσε το Πατριαρχείο. C'est le patriarche de Roumanie qui m'avait appelé. Effectivement, oui. Και μάλιστα κάναμε και μια σπουδαία παρουσίαση. Et nous avons fait une présentation très importante. Το Ευαγγέλιο, την Καινή Διαθήκη. L'Évangile, le Nouveau Testament. Στη ρουμανική και στη Nous l'avons édité pour la première fois en version bilingue, à la fois le texte grec original et la traduction avec illuminé, avec des dessins provenant de vieux manuscrits byzantins. C'est la première fois qu'arrive une chose avec le grec et le roumain. Είναι πάρα πολύ ωραία έκδοση. C'est Έχει πολύ ωραίες μινιατούρες. Avec donc des miniatures. Και προτρέπω τους Ρουμάνους να την έχουν, να έχουν τα ελληνικά. Je conseille à tous les Roumains de la lire. Merci, oui. Ευχαριστώ. Merci beaucoup. Merci à vous. Merci à vous. Ευχαριστώ. Père Ephrem, donc si vous pouvez ce soir, nous on aurait aimé vous entendre parler un peu de ce lien qu'on peut créer entre les théologues, entre les scientifiques, entre les médecins. Quelle direction donner à ce dialogue? Θα ήθελα απόψε να μας μιλήσετε λίγο για αυτό τη σχέση που μπορεί να υπάρχει μεταξύ επιστήμονες και θεολογοί και γιατροί. Pardon. Ακούστε, Μόνικα. Écoutez. Η επιστήμη la science, δεν αντιτίθεται η υγιής επιστήμη ποτέ στην πίστη. La science n'a jamais été en contradiction avec la foi. Ούτε η Εκκλησία αντιστρατεύεται ποτέ την πίστη. L'Église n'a jamais lutté contre la science. Οποιαδήποτε επιστήμη. Quelle que soit cette science. Διότι ακριβώς η επιστήμη πολλές φορές ερμηνεύει με τον ερευνητικό της τρόπο τα θαυμάσια του Θεού. Interprète à sa façon la création de Dieu. Είπες για την ιατρική. Tu as parlé de la médecine. Να περιμένεις να μιλώ και μετά να τα μέτρας στην ίδια στιγμή. Ναι. Η ιατρική επιστήμη
Βλέπετε την αγκάλιασαν και Άγιοι. Την αγκάλιασαν και Άγιοι την ιατρική επιστήμη. Oui, beaucoup de saints ont été des médecins, ont connu la... Γι' αυτό και ο Άγιος Νεκτάριος, ένας πολύ μεγάλος Άγιος στην Αίγινα, πέθανε στο Αρετέιο νοσοκομείο. Εκεί παρέδωσε την ψυχή του. Et Saint Nectaire, qui était un grand saint, est mort à l'hôpital. Άρα εδέχθη την ιατρική επιστήμη. Donc, il a accepté la science médicale. Και μάλιστα υπάρχουν πάρα πολλοί επιστήμονες που είναι πολύ ευλαβείς και είναι υγιή μέλη της Εκκλησίας. Et il existe de nombreux savants qui sont des gens très pieux et qui sont des nombreux saints de l'Église. Και είναι πράγματι, ας πούμε, πολύ προκομμένοι και επιτυχείς ως επιστήμονες στην ειδικότητά τους. Et bien que ce soit des savants qui sont dans un très haut niveau dans leur domaine. Και αναγνωρίζονται από όλον τον επιστημονικό κόσμο, τον υγιή τουλάχιστον επιστημονικό κόσμο. Et ils sont reconnus comme tels par tout le monde scientifique. Γι' αυτό και ποτέ μέχρι τώρα εγώ είδα σωστόν επιστήμονα να αντιστρατεύεται την Εκκλησία και κατ' επέκταση και την πίστη. Jusqu'à présent, je n'ai pas vu un véritable scientifique lutter contre l'Église et la foi. Και αυτό είναι σημαντικό. Et c'est une chose très importante. Ο Άγιος Παΐσιος, που είναι τόσο μεγάλος Άγιος, Saint Païsios, qui est un saint très beau, είχε très grand. καρκίνο στο έντερο, αποδεδειγμένα. Il avait un problème aux intestins. Και μάλιστα του είπαμε πριν λίγο καιρό πρωτού να κοιμηθεί, γέροντα να κάνουμε μια επέμβαση να κόψουμε το έντερο που έχει καρκίνο. Et quelque temps avant qu'il ne meure, on lui avait demandé s'il acceptait de subir une intervention chirurgicale pour son écoute. Και έκανε εγχείρηση. Et il a fait donc cette intervention Βέβαια ήταν chirurgicale. πολύ άσχημη η κατάστασή του. Et son état Και était σε très λίγους μήνες difficile. εκοιμήθη. Et quelques jours ensuite, il est mort. Αλλά εμάς δίνουμε βαρύτητα στο ότι ο ίδιος ο Άγιος εδέχθη την επέμβαση στον ίδιο της ιατρικής επιστήμης. Mais pour nous, c'est très important que ce grand saint ait accepté cette intervention chirurgicale sur lui-même. Και τόσοι άλλοι Άγιοι και ενάρετοι άνθρωποι. Et tant d'autres saints et personnes pieuses. Και μάλιστα ένα θαύμα που έγινε με τον Άγιο Παΐσιο, Et un miracle qui a eu lieu avec Saint Païsio dont nous parlons. κάποιος κύριος με έναν αγροτικό αυτοκίνητο πήγαινε με το αυτοκίνητο του προς τη Θεσσαλονίκη. Ήταν από τα προάστια της Θεσσαλονίκης και πήγαινε στη Θεσσαλονίκη. Quelqu'un allait vers Thessalonique avec son automobile. Κάποιος μοναχός του κάνει auto-stop. Il voit un moine qui fait de l'autostop sur le côté. Σταματάει αυτός, του λέει πάτε, πού θέλετε να πάτε. Il demande où voulez-vous aller. Του λέει, Λεβέντη, του λέει, με παίρνεις μέχρι τη Θεσσαλονίκη. Et lui Του λέει, ελάτε dit, πάτε μέσα. peux-tu m'emmener jusqu'à Thessalonique? Λοιπόν, κάθισε στο διπλανή του θέση εκεί του οδηγού. Et donc il s'assoit à côté du conducteur. Και του λέει, χωρίς να το ξέρει. Et il lui dit sans qu'il le connaisse. Κώστα, του λέει και το όνομά του. Costa, il lui dit son nom. Έχεις αρχόμενον καρκίνο στους πνεύμονες. Tu as un cancer au poumon. Πήγαινε στο γιατρό και θα το προλάβεις. Il faut que tu ailles voir le docteur et tu te seras sauvé. Και ενώ του μιλούσε, Et alors qu'il lui parlait, εξαφανίστηκε από το αυτοκίνητο. il a disparu de la voiture. Αυτός έπαθε σοκ μεγάλο. Et donc le conducteur a subi un choc psychologique. Άρχισε να τηλεφωνά, εκεί ήρθε κάποιος μοναχός, μου είπε αυτό. Il a Ποιος téléphoné. μοναχός, σου είπε το όνομα του? Όχι, δεν μου είπε τίποτε. Il a téléphoné en parlant d'un moine et il ne lui avait pas donné son nom. Κάποιος όμως που είχε έτσι σχέση με το Άγιον Όρος, Mais quelqu'un qui το a πήρε μερικές φωτογραφίες να δει ποιος είναι, μήπως είναι από αυτούς που τους γνωστούς γέροντες. avec le mont Athos, lui a montré quelques photos de saint moine du mont Athos, peut-être il le reconnaissait. Και ήταν ο Άγιος Παΐσιος. Et c'était le saint père de Païsios Και τον έστειλε στο γιατρό. qui l'a envoyé chez le médecin. Άρα αυτά τούτα τα υγιή μέλη της Εκκλησίας, Donc tous les saints membres de τα l'Église, επιτυχημένα μέλη της Εκκλησίας που είναι οι Άγιοι, qui est les saints membres réussis de l'Église qui sont les και οι saints, Άγιοι επαληθεύουν το Ευαγγέλιο, eux qui récapitulent l'Évangile en eux-mêmes, αυτοί οδηγούν τους ανθρώπους στον γιατρό. ils amènent les gens au médecin.
Μάλιστα. Bien. Μήπως να προχωρήσουμε σε άλλη ερώτηση. Peut-être nous allons progresser à notre question. Να κάνει την πρώτη ερώτηση η κυρία Μόνικα. Μάλιστα, Madame ό,τι θέλει. Η Monique κυρία Μόνικα είναι πρόεδρος. Είμαστε όλοι στα εντάλματά της. Με προσοχή να ακούμε. Voilà, nous entendons la Madame Monica avec attention puisque c'est la présidente de cette association. Je vais avoir deux questions, enfin plusieurs, mais je vous pose que deux questions pour l'instant. Donc, est-ce que la science est plutôt une tentation ou un don de Dieu? Είναι δώρο του Θεού η επιστήμη. C'est un don de Dieu, la science. Merci. Et dans ce cas-là, pourquoi il y a parfois des crispations entre les théologues et les scientifiques? И αυτό, για ποιο λόγο υπάρχουν μερικές φορές συγκρούσεις μεταξύ τους άνθρωπους της Εκκλησίας και τους επιστήμονες. Υπάρχει σύγκρουση των μπερδεμένων επιστημόνων. Il y a des problèmes avec les savants qui sont un peu embrouillés dans leurs idées. Διότι δυστυχώς υπάρχουν επιστήμονες που δεν είναι συγκροτημένοι ψυχολογικά. Parce qu'il y a malheureusement beaucoup de savants qui ont des problèmes psychologiques. Και είναι ζαλισμένοι. Et ils ne savent pas trop ce qu'ils font. Γι' αυτό και συγκρούνται με την Εκκλησία. Et c'est pour cela qu'ils sont en lutte contre l'Église. Είπα, ο σωστός, ο υγιής επιστήμονας θαυμάζει τα μεγαλεία του Θεού. Je dis que les savants qui sont saints, des grands savants, s'extasient devant la grandeur de Dieu. Tout à fait. Mais parfois... Ο Άγιος Λουκάς, ο γιατρός, ο Ουκρανός, ο επίσκοπος Συμφερουπόλεως, ο νέος αυτός Άγιος, ce grand saint russe, Άγιος, ήταν μεγάλος επιστήμονας γιατρός και όπως ο ίδιος λέγει, μέσα στην ιατρική μου επιστήμη θαυμάζω τα μεγαλεία του Θεού. Donc Saint Luc, qui était évêque en Crimée, disait, qui était un très grand savant, disait qu'à travers ma science, je m'extasie devant la grandeur de Dieu. Et ma deuxième question, comment peut-on apprivoiser l'intelligence artificielle dans le domaine scientifique et médical sans effrayer le monde avec des arguments irrationnels qui alimentent parfois un manque de foi? Donc, comment se positionner vis-à-vis plutôt de l'intelligence artificielle qui aujourd'hui prend de plus en plus de place dans le monde scientifique? Πώς θα μπορούσαμε να χρησιμοποιούμε την τεχνητή νοημοσύνη μέσα στο επιστημονικό και ιατρικό τομέα και να μην πιάσει ο τρόμος στον κόσμο εξαιτίας ισχυρισμών που τρέφονται από λογοψυχία. Να μην πιάσει ο τρόμος. Δηλαδή, λέει ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που φοβούνται την τεχνητή νοημοσύνη, φοβούνται τη μυστήριο ρήμα με ρομπότ και τα λοιπά και φοβούνται... Εγώ νομίζω ότι δεν μπορεί η επιστήμη ούτε και όταν και η τεχνική νοημοσύνη χρησιμοποιείται σωστά για το καλό του ανθρώπου και τη σωστή ζωή του ανθρώπου, ούτε αυτόν προκαλεί φόβο και ανησυχία. Moi, je pense que quand la science et même l'intelligence artificielle sont utilisées de bonne façon par les scientifiques, il n'y a pas lieu de craindre. D'accord. Πρέπει όπου είμαστε, Μόνικα, σε οποιαδήποτε επιστήμη και αν είμαστε, πρέπει να έχουμε πνευματικές σωστές βάσεις. Qui que ce soit, donc, lequel, dans sa spécialité scientifique où il se trouve, doit de toute façon avoir des bonnes bases spirituelles. D'accord. Maintenant, je vais vous demander une bénédiction pour moi et ma petite famille. Ah, Céline, et je laisserai les autres vous poser des questions et ensuite je viendrai. Et maintenant, ça... Gabriel et ma fille Maria. Ποιος είναι εκείνος? C'est votre mari? Oui, Gabriel. Gabriel. Son mari. Ποιος είναι αυτός? Une petite fille? Ο σύζυγος της. Ο σύζυγος της και η κόρη του. Και η Μαρία, η κόρη της. Μαρία. Ce faci, Maria? Ce faci?
Να μην στενοχωριέται η Μαρία, να μην στενοχωριέται. Surtout, ne soyez pas anxieux ou anxieuses. Και μην ανησυχείς πολύ. Ne craignez pas. Ανταναποθέτεις όλα στο Θεό. Ayez confiance en Dieu. Ne vous faites pas du mauvais sang. Γιατί έχεις πολύ στρες. Parce que je vois que vous avez beaucoup de stress. Να προσέφεσαι πιο πολύ να μην έχεις στρες. Puis il corrige. Pour la jeune fille, oui, la jeune fille a beaucoup de stress. Σήμερα όλοι μας έχουμε στρες. Nous avons tous du stress. Αυτό που εξουδετερώνει το στρες είναι η προσευχή. Mais ce qui annule le stress, c'est la prière. Ο Γαβρίλ τι εργάζεται? Gabriel, quel est votre travail? Je suis enseignant en mathématiques appliquées à l'université. Είναι διδασκαλός μαθηματικής στο Πανεπιστήμιο. Η ερώτηση μου είναι η εξής, Γαβρίλ. Ma question est la suivante, Gabriel. Τα μαθηματικά έχουν Αγίο Πνεύμα? Δεν κατάλαβα. Τα μαθηματικά ως επιστήμη έχουν Αγίο Πνεύμα? Les mathématiques en tant que science ont-elles le Saint-Esprit? Ça dépend de ceux qui les portent. Εξαρτάται. Εξαρτάται από το σκοπό. Ça dépend du but. Αν είναι σωστός ο σκοπός, υπάρχει και εκεί Αγίο Πνεύμα. Si le but est bon et le Saint-Esprit est présent. Η Μαρία τι θέλει να σπουδάσει? Marie, qu'est-ce qu'elle étudie? Quel est votre champ d'études? Elle est au collège, elle a 12 ans. Είναι 12 χρόνων, είναι ακόμα στο κολέγιο. Δεν θέλει ακόμα, δεν έχει και αποφασίσει. Elle n'a pas encore décidé ce qu'elle va faire plus tard. Σιγά σιγά. Petit à petit. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Très bien. Bénissez Père, merci beaucoup. Bénissez, Révérend Père. Ευλογείτε, Ιρώντα. Ο πατήρ Ζήφκο, Γέροντα. Le Père Zivko. Γέροντα, ευλόγησον. Ευλογείτε, πατήρ Ζήφκο. Bénissez, Révérend Père. Πώς είστε? Καλά, ναι, καλά. Η υγεία σας, πώς είναι η υγεία σας? Comment votre santé? Σας βλέπω καλά. Mieux, mais beaucoup mieux, pas grâce à vos prières. Je vous vois bien, mais καλύτερα με την ευχή σας. Ναι, φαίνεσαι καλύτερα. Vous semblez aller très bien. Δόξα τω Θεώ. Grâce à Dieu. Donc, et je suis content de vous voir, vous, que vous allez bien aussi. Είμαι πολύ χαρούμενος που μπορώ να μιλήσω μαζί σας. Voilà, donc, Geronda, je voudrais donc peut-être ouvrir une petite discussion. Να ανοίξω μια συζήτηση μαζί σας. Ici, en France, maintenant, il est question d'introduire le suicide assisté. Λέει ότι στη Γαλλία ζητούν να κάνουν κάτι που είναι η αυτοκτονία με βοηθό. C'est-à-dire, quelqu'un aide la personne à se suicider. Qu'est-ce que c'est ça? Suicide assisté, des malades qui sont gravement malades, qui souffrent beaucoup. Η ευθανασία. Non, c'est l'euthanasie. Non. Parmi nous, il y a Père Denis Malvi. Donc, il est hiéromane, il est médecin, il travaille beaucoup sur ces questions. Et je profite de l'occasion de nous. Il est monacos qui est atroce. Il est professeur, donc professeur. Il est parmi nous. Et s'il m'attend, je l'invite un peu à parler plus de cette question. Mais Αν μας ακούει, θα του πω να μιλήσει για αυτό το θέμα. Ναι, για πέστε μου να δούμε. Για πέστε μου. Oui, si ce hiéromane est en ligne, qu'il prenne la parole. Justement, mais la question que je veux poser, et puis Père Denis va développer, il va donner des détails concrets de cette loi ici en France. La question que je me pose, si j'étais moi prêtre, médecin, et j'aurais en face quelqu'un qui souffre beaucoup et qui me demande de ne plus de m'occuper de lui,
donc d'arrêter tout traitement pour qu'il soit en vie de souffrance. Est-ce qu'un médecin orthodoxe peut se permettre ça? Αν υπάρχει παραδείγματο κάποιος που είναι πολύ αρρωστός και λέει στο γιατρό να σταματάτε τα φαρμακά και τα λοιπά, αφήστε μου να πεθάνω μόνος μου. Επιτρέπεται αν είναι ορθοδοξός αυτό το γιατρός? Non, ce n'est pas permis. Είναι αυτοκτονία. C'est une forme de suicide. Διότι αυτός που λέει έτσι δεν πιστεύει στην αιώνια ζωή. Parce que celui qui parle ainsi ne croit pas en la vie éternelle. Διότι ένας που πιστεύει στην αιώνια ζωή, quelqu'un qui croit en la vie éternelle, αναπαύεται να τελειώσει η εδώ ζωή του όποτε θέλει ο Θεός. Son désir, c'est de terminer sa vie sur terre quand Dieu le veut. Να την τελειώσουμε τη ζωή μας, εμείς οι ίδιοι, με ανθρώπινα μέσα. Oui, mais il n'est pas permis de terminer notre vie par nous-mêmes. Σημαίνει ότι δεν θέλουμε να βαστάξουμε το σταυρό της ασθενείας που έχουμε. Cela signifie que nous ne voulons pas porter la croix de notre maladie. Και κλωτσούμε το σταυρό. Et nous donnons un coup de pied à la croix. Από το σταυρό δεν κατεβαίνουμε, Πατέρ Ζήφκο. Mais Père Gifko, on ne descend pas de la croix. Μόνο μας κατεβάζουν από το σταυρό. Seulement on nous descend, on nous décroche et on nous descend de la croix. Βλέπετε στον Κύριο που ήταν σταυρωμένος. Avez-vous vu donc le Christ qui était crucifié? Οι Εβραίοι τι του έλεγαν? Les Juifs, que lui disaient-ils? Και του έλεγαν, για μένα ήταν πολύ λογικό. Et moi, je pense que ce qu'il lui disait était très raisonnable. Εάν είσαι Υιός του Θεού, si tu es le Fils de Dieu, απόδειξέ μας το τώρα. Montre-nous-le tout de suite. Κατάβηθη από του σταυρού και πιστέψουμε εσύ. Descends de la croix et nous te croirons. Και επειδή ακριβώς λένε οι Άγιοι Πατέρες οι ερμηνευτές, mais les saints pères disent, parce qu'il était justement le Fils de Dieu, δεν κατέβη από το σταυρό. Il n'est pas descendu de la croix. Τον κατέβασαν. Μόνο αυτοί που τον κατέβασαν. D'autres personnes l'ont descendu de la croix. Γι' αυτό και όταν εγώ ήμουν νέος μοναχός, το είπα και άλλη φορά. Et moi, quand j'étais jeune moine, je l'avais déjà dit. Πήγαινα στο γέροντα και του έκανα παράπονα για κάποιους άλλους μοναχούς που μου εφέρθηκαν όχι καλά, που με εφέρθηκαν απότομα. J'étais allé me plaindre auprès d'un autre ancien Joseph de la Topédie qu'un autre moine ne se comportait pas très bien avec moi, en disant qu'est-ce que c'est ce moine, qu'est-ce qu'il a. Mais l'ancien m'a répondu avec un. Il m'a dit tais-toi. Pourquoi mon enfant te plaît-il de descendre de la croix? Et je n'avais plus envie de lui dire quoi que ce soit. Oui, je comprends, mais ce que je me pose une chose est ce qu'on appelle en français acharnement thérapeutique, à tout prix tenir quelqu'un en vie avec grand souffrance. Που λένε στα γαλλικά, κάτι δηλαδή όταν ο γιατρός έχει πολύ προσπάθεια να κρατάει στη ζωή κάποιος που είναι για θάνατο. Et deuxième chose, mais c'est une autre chose. Η ορθόδοξη θέση, le point de vue orthodoxe, είναι να κρατήσουμε τον άνθρωπο όσο μπορούμε ανθρώπινα να συμβάλλουμε, να τον κρατήσουμε στη ζωή μέχρι που ο Θεός θα του κόψει το νήμα της ζωής του. C'est de continuer à conserver quelqu'un en vie jusqu'à ce que Dieu le fasse mourir. Διότι οι Άγιοι Πατέρες είπαν, parce que les saints pères disaient, δεν ξέρουμε τι αναστεναγμούς θα κάνει ο κάθε άνθρωπος μέχρι να βγει η ψυχή του. Nous ne savons pas quelle larme, quelle plainte peut avoir une personne jusqu'à ce qu'elle meure et qui lui servira donc pour sa réussite dans la vie éternelle. Γι' αυτό πρέπει ο άνθρωπος που πιστεύει στην αιώνια ζωή ποτέ να μην θέλει αυτό το πράγμα. Et donc l'homme qui croit en la vie éternelle, il ne doit pas vouloir abréger la vie d'autres personnes. Γι' αυτό δεν συμφωνούμε ανθρώπινος παράγοντας, ας είναι και επιστημονικός, να διακόπτει τη ζωή του ανθρώπου. Et donc nous ne sommes pas d'accord que quelqu'un, même si c'est un grand savant, qu'il abrège la vie de quelqu'un, même si son cas est désespéré. Juste une petite parenthèse.
Pardon? Juste une petite parenthèse, je me réjouis que nous allons... je me réjouis qu'on va continuer nos rencontres avec orthodoxie.com à partir du mois de décembre, comme me dit Père Augustin. Ah, que mono Jerume, ya ti sa sinechisume, ti sinandisismas, me ti nepon ekpombi orthodoxia, poto zekemvrio. Que ce soit béni. Voilà. Et puis, si Père Denis Malvi veut dire quelques mots, je l'ai un peu poussé de parler de ça peut-être. Sinon, je ne peux pas, je demande pardon de parler à son nom. Si an αυτός ο μοναχός δεν θέλει να μιλήσει, του πω συγγνώμη που ήθελε να μιλήσει για αυτό το θέμα. Ο καθένας είναι ελεύθερος αν θέλει να πάρει το λόγο. Chacun est libre de prendre la parole ou non. Vérissez, priez pour moi. Προσευχαστε για μένα. Να είστε καλά και εσύ να μας δημονεύεις στην Αγία Πρόθεση. Que vous soyez bien, faites mémoire de moi dans la Sainte Liturgie. Oui, merci. Amen, amen. Amen. Και σε περιμένουμε στο Άγιον Όρος. Et nous vous attendons au Moatos. Vous avez coupé le... Anne Castella Dobrin. Bénissez, Père. Je ne sais pas si vous m'entendez. Oui, nous vous entendons. Je suis très contente de pouvoir vous voir et vous parler. Sunt medic în Franța, de origine română. Locuiesc aici de 20 de ani și excusez-moi, je dois parler en français, j'ai oublié. Je suis médecin roumain, je travaille en France depuis une vingtaine d'années. Et effectivement, c'est difficile d'être orthodoxe, d'être médecin. Et justement, comme Père Gifko disait, de suivre un petit peu notre métier, qu'est-ce qu'on a à faire comme médecin, et en même temps de respecter les règles qui nous disent maintenant qu'il faut effectivement faire des suicides assistés, entre autres. Λέει ότι έχει 20 χρόνια που είναι γιατρός στη Γαλλία και μπορεί κάπου είναι δύσκολο κάποιος που είναι γιατρός και ορθοδοξός να κρατάει τα ήθη του και έρχεται αυτό το πρόβλημα που μπορεί να είναι ένα νόμος του κράτους που θα λένε στους γιατρούς να αφήσουν τους ανθρώπους να πεθάνουν, δηλαδή να μην τους βοηθήσουν. Εμείς στην Ισιακά θα κάνουμε ό,τι είναι το σωστό. Nous essaierons de faire ce qui est juste. Και νομίζω ότι μπορεί ο γιατρός να χειρίζει τα πράγματα με την προσωπική του σωστή παρέμβαση. Et je pense que le médecin peut trouver l'occasion, le moyen de faire ce qu'il peut conformément à sa foi. Νομίζω ότι μπορούμε. Εγώ δεν είμαι γιατρός βέβαια. Moi, je ne suis pas médecin, mais je pense que nous pouvons. Ενώ γιατρός στο σώμα του. Vous êtes médecin. Αλλά νομίζω ότι ο γιατρός όταν θέλει μπορεί με έναν τρόπο ωραίο να κάνει αυτό που πρέπει. Je pense qu'un médecin qui veut peut, avec un moyen, faire quelque chose qui est bon. Και ας πούμε μια γυναικολόγος θα αντιμετωπίζει το θέμα των εκτρώσεων. Par exemple, quelqu'un qui est gynécologue, comment peut-il affronter le problème de l'avortement? Εγώ ξέρω γυναικολόγους πολλούς που αποφεύγουν τις εκτρώσεις και ας είναι δημόσιοι υπάλληλοι. Moi, je connais beaucoup de gynécologues qui trouvent le moyen d'éviter d'envoyer les femmes à faire des avortements. Και μάλιστα ένα διευθυντή μιας γυναικολογικής κλινικής στην Ελλάδα. Il y a le directeur d'une clinique de gynécologue en Ella. Ο οποίος ήρθε και με πλησίασε και μου λέει εγώ δεν έκανα ποτέ στη ζωή μου έκτρωση. M'a dit, moi je n'ai jamais fait de ma vie d'avortement. Λέω πώς επιβίωσες στην καριέρα σου. Et je lui demande comment l'as-tu réussi?
Μου λέει έκανα το εξής. Et il m'a dit, je fais la chose suivante. Κάθε κοπέλα που ήθελε να κάνει έκτρωση, της Chaque έλεγα, femme qui vient pour faire un avortement, θέλω να σας δείξω, επειδή συνηθίζουμε να ερμηνεύουμε στον ασθενή τι θα του κάνουμε. je lui dis, je vais vous montrer comment ça se passe. Τους έβαζε ένα βίντεο, μου λέει, στην κοπέλα που ήθελε να κάνει Et il την lui montre έκτρωση donc une vidéo και έβλεπε πώς γίνεται η έκτρωση. comment se passe l'avortement. Τώρα βγάζαμε το ποδάκι του παιδιού. Τώρα Il το dit, χεράκι maintenant με τη nous arrachons τσιμπίδα. le pied du bébé. Και Maintenant, μόλις τα έβλεπε η υποψήφια φώνησα, après cela, la femme ne veut plus faire d'avortement. αμέσως μετανοούσε και δεν ήθελε να κάνει έκτρωση. Αμέσως μετανοούσε και δεν ήθελε να κάνει έκτρωση. Immédiatement, elle change d'idée, elle ne veut plus faire d'avortement. Θέλω να αποβρίσκει ο γιατρός όταν θέλει και έχει αγάπη Θεού, θα το φωτίσει και να βρει έτσι λύσεις που ούτε αυτός θα φαίνεται ότι παρανομεί, αλλά και δεν θα κάνει αυτό που δεν πρέπει. Je pense que le médecin qui est pieux, qui aime Dieu et qui prie, peut trouver des moyens, avec l'aide de Dieu, d'éviter de faire des choses qui sont contre sa propre conscience, sans pour autant risquer de se mettre contre la loi. Vă mulțumesc, părinte, și vreau să vă întreb doar un sfat, cum putem să ne rugăm pentru vrăjmașii noștri? Știu că este unul din lucrurile importante. Cum să facem asta? Je suis désolée. Comment on peut prier pour les ennemis? Comment on fait pour prier pour ceux qui nous font du mal? Comment il faut réussir ça? Donnez-moi un conseil, s'il vous plaît. Tedy ja symboli, πώς να προσεύχεται για τους άνθρωπους που την πειράζει, που το πρέπει να αγαπήσουμε τους εχθρούς μας. Il faut que vous aimiez vos ennemis. Και πρέπει να παρακαλέσουμε τον Χριστό Il faut que vous priez le Christ να μας δώσει αυτός τη δύναμη να αγαπούμε τους εχθρούς. Qui nous donne cette force d'aimer nos ennemis. Όχι να μην τους μισούμε τους εχθρούς μας. Non pas seulement de ne pas haïr nos ennemis, τους αγαπούμε. Mais d'aller jusqu'au point de les aimer. Ο Άγιος Σιλουανός ο Αθωνίτης λέγει ότι ο άνθρωπος που δεν αγαπά τους εχθρούς του δεν ξέρει τι είναι χριστιανός. L'homme qui n'aime pas ses ennemis, il ne sait pas ce que ça veut dire être chrétien. Je vous remercie beaucoup, Père, et bénissez-nous, moi et ma maman. Merci beaucoup. Με ευλογείτε και τη μητέρα μου. Ο Θεός να την ευλογήσει. Que Dieu la bénisse. Χριστός Ανβιάτ. Γέροντα, θα ήθελα να σας μιλήσει ο ιερομόναχος πατήρ Ντενίς Μαλβί. Le moine Denis Malvi, qui est membre du bureau de l'association, voudrait parler avec vous. Ο οποίος είναι καθηγητής ιατρικής. Il est professeur de médecine. Και μας γράφει τώρα πατήρ Ζήφκο να σας ξαναπούμε. Et on nous écrit là ότι υπάρχει διαφορά στη Γαλλία μεταξύ της ευθανασίας και της υποβοηθούμενης αυτοκτονίας. Il y a une différence en France entre l'euthanasie et le suicide assisté. Υπάρχει διαφορά μεταξύ της αυτοκτονίας. Il y a une différence en France entre l'euthanasie et le suicide assisté. Και ο πατήρ Denis θα ήθελα πολύ να σας μιλήσει γι' αυτό και να σας ζητήσει την άποψή σας. Pour ce sujet, le Père Denis voudrait nous parler. Τρέπια. Να ανοίξει το μικρόφωνο του, πέστε του πατέρα Denis, πατήρ Ιωστίνα. Père Denis, allumez votre micro. Père Denis Malvi, nous vous attendons, mais mettez en route votre micro et votre caméra. Voilà. Est-ce que vous m'entendez? Oui, nous vous entendons. Bénissez, Père Saint. Ευλογείτε, Γέροντα. Χριστέ ρεσισίτε. Adevărat, Aristos Aneste. Par la bénédiction de mes évêques, je pratique encore la médecine. Je suis professeur de maladies infectieuses à l'hôpital universitaire. Με την ευλογία του Επισκοπού είμαι ακόμα ιατρός και είμαι ειδικός για τις επιδημίες. Μάλιστα. Je porte la chaire de médecine tropicale à l'université et suis spécialiste des maladies épidémiques.
με δάσκαλος για τροπικές αρρωστίες στο πανεπιστήμιο και επιδημίες. Ναι. Je ne me permettrai pas d'apporter une parole supplémentaire à vos monitions, Saint-Père, mais je vais peut-être définir ce que le Père Gifko m'a demandé, et tout ça pour... Θα προσπαθήσω να εξηγώ αυτό που μου ζήτησε ο Παπά Γύφκος. Pour rappeler que, grâce à Dieu, en France, on ne pratique pas l'euthanasie ni le suicide assisté. Δόξα τω Θεώ, δεν υπάρχει ακόμα στη Γαλλία ευθανασία, ούτε να αφήσουμε τους ανθρώπους να αυτοκτονήσουν, να βοηθήσουμε τους ανθρώπους να αυτοκτονήσουν. Αυτό είναι ευχάριστο. Είναι ευχάριστο. Ça, c'est bien, c'est très bien. Mais il y a un débat dans la société qui est porté par certains politiques qui voudraient inscrire dans la loi cette possibilité. Αλλά υπάρχουν πολιτικοί στη Γαλλία που προσπαθούν να βάζουν αυτό μέσα στον νόμο. La différence est que dans l'euthanasie, le médecin ou le corps médical pratique ce que personnellement je considère comme une contradiction extrêmement douloureuse et non acceptable de l'art médical, qui est de provoquer la mort. Ναι, η διαφορά είναι με την ευθανασία. Ο γιατρός κάνει κάτι που αυτός λέει δεν είναι αντίθετα με το πνεύμα των γιατρών και προκαλεί καθαρά το θάνατο του ασθενού. Ναι, αλλά αφού προκαλεί το θάνατο, αυτό απαγορεύεται. Δεν έχει εξουσία ο γιατρός να προκαλέσει θάνατο. Le médecin n'a pas le pouvoir de provoquer la mort. Et le suicide assisté est peut-être la version hypocrite de l'euthanasie, puisqu'on laisse devant le corps médical comme témoin aux malades le fait de commencer l'administration d'un produit qui va lui donner la mort. Και το άλλο, δηλαδή η αυτοκτονία με βοήθεια, είναι κάτι πολύ υποκριτικό. Δηλαδή αφήνουμε ούτε το ένα ούτε το άλλο. Ναι, αφήνουμε τον ασθενή να βάζει τον εαυτό μέσα στον εαυτό του το φάρμακο που το δεν επιτρέπεται. Έχουμε πάλι ευθύνη και έχουμε και ευθύνη γιατροί και ενοχή. Les médecins sont responsables et seront coupables de ce genre de choses. La situation actuelle de la France prévoit que dans une situation extrême de fin de vie, notamment avec de la douleur devenue insupportable, on offre le maximum de moyens pour permettre une fin de vie sans la douleur. Et dorénavant, nous avons médicalement, sanitairement, par des médicaments, les moyens d'offrir à des malades en fin de vie une fin digne et sans douleur, comme les ecténies dans les heures liturgiques et dans la Sainte Liturgie d'ailleurs le demandent pour nous-mêmes, une fin heureuse, sans honte, sans douleur. Υπάρχουν μέσα τώρα και φάρμακα που βοηθούν τον ασθενή να τελειώσει τη ζωή του χωρίς πονούς. Και με άξιο τρόπο, δηλαδή όπως λέμε μέσα στις ακολουθίες, ένα τέλος ζωής. Είναι αυτούς που είναι οι άνθρωποι του παρόντος αιώνος. Μόνο οι άνθρωποι του παρόντος αιώνος κάνουν αυτό το πράγμα. Όχι, δεν καταλαβαίνετε τι είπε. Είπε ότι υπάρχουν. Δηλαδή δεν είναι ανάγκη να σκοτώσουμε τους ασθενούς, αφού υπάρχουν τώρα φάρμακα που σταματούν το πόνο και ο άνθρωπος μπορεί να συνεχίζει τη ζωή του μέχρι να πεθάνει μόνος του, χωρίς να πεθάνει και με καλό τρόπο. Αυτό είναι σωστό αυτό. Bon, ça c'est une chose très, très juste, très bonne, oui. Εφόσον υπάρχουν, που το ξέρουμε ότι υπάρχουν. Du fait que nous savons que ces médicaments, ces aides contre la douleur existent. Τόσοι άνθρωποι που έχουν καρκίνο, που έχουν πόνους, il y a tant de gens qui ont des cancers et qui ont des douleurs. Il est tout à fait juste de les aider à surmonter, à supporter cette douleur. Et dans les fins dernières, d'accompagner le traitement de la douleur avec des produits sédatifs, mais qui ne donnent pas la mort,
mais laisse la mort venir. Et la loi, pour le moment, prévoit cela. Mais c'est, à mon avis, en tant que médecin, et qui a soigné et accompagné des centaines de personnes vers leur dernier souffle, ce sont des méthodes et des procédures qui sont insuffisamment connues. Lei o Izios frondize mi-a ecato antropi pu persanun che tus voisuse me aftata farmaca alla lei otizenine archeta gnosti. Αυτά τα μέσα. Γνωστά αυτά τα μέσα. Ναι, αλλά πρέπει να συμβάλλετε να γίνουν γνωστά αυτά τα φάρμακα. Il faut que vous procédiez à ce que ce soit connu, que vous contribuez. Αυτό είναι λάθος. Το άλλο που κάνουν οι συνάδελφοί του είναι πνευματικό λάθος. Oui, la chose, les autres méthodes dont vous avez parlé au début, είναι πνευματικό θανάσιμο λάθος. C'est une faute mortelle, c'est un péché mortel. Et dans le débat qu'il va y avoir dans la société française, c'est ça qu'il va falloir défendre. Rappeler ce que déjà la loi propose et qui est insuffisamment connu et qui reste quelque chose de digne et d'acceptable pour un religieux. Ναι, και γι' αυτό τη συζήτηση που έρχεται, αυτό έπρεπε να μιλήσουμε με αυτά, να πούμε ότι ο νόμος προτείνει να κάνουμε αυτά τα μέσα που είναι αξί και σέβονται το... Η συνείδηση του γιατρού που πάει, Πάτερ Ντενίς. Où va donc la conscience des médecins s'ils ne prennent pas ça en compte? Ο γιατρός είναι και έχει και συνείδηση. Quelqu'un qui est médecin doit avoir και πρέπει να προσπαθεί να ακολουθεί και τη συνείδησή του. Να μην γίνεται φωνιάς εκουσίως με τη θέληση του να γίνεται φωνιάς. Et de ne pas devenir assassin de sa propre volonté. Et à côté de cela, Saint-Père, je pense qu'il faut développer, je pense à la France, à côté du soin médical, je suis également réanimateur. Je dirige un secteur de réanimation de maladies infectieuses. Είναι και η δικαιώση ξανά ξυπνήσει και ξανά ζωογονεί τους ανθρώπους και ναι. Et à ce titre, il y a quelque chose qui doit être comblé, en tout cas dans un pays d'Occident comme la France, et qui est pourtant tout à fait possible. Ναι, υπάρχει κάτι που λείπει σε μια χώρα σαν τη Γαλλία που θα ήταν δυνατό να κάνουμε. C'est le soin pastoral. Il y a le travail des aumôniers à l'hôpital qui est insuffisant et je pense même à nos aumôniers de confession orthodoxe. Ναι, είναι η εργασία του πνευματικού, και ακόμα η Ορθοδοξή πνευματική η δουλειά τους, η μετοχή τους με τους αρρώστους δεν είναι. Πρέπει να συμβάλλετε εσείς όσον μπορείτε, Πάτερ Ντενίς, να γίνει και αυτό γνωστό σε όλους. Ναι, η ορθόδοξη θέση που είναι η σωστότερη. Père Denis, que vous contribuiez à ce que ce soit connu aussi, que les, particulièrement pour les orthodoxes, vous devriez écrire des articles dans de nombreux périodiques. Και εσύ και να βάλεις και μερικούς άλλους που καταλαβαίνουν να γράψουν, να ξυπνήσουν οι άνθρωποι στη σωστή πορεία. Et d'autres personnes que vous connaissez qui sont du même avis, afin d'aider les gens à se réveiller et à mieux comprendre le problème. Encore hier, il y a un fidèle orthodoxe qui était patient dans une de mes unités, qui a demandé à être accompagné, et que ce soit pour lui ou même pour nos sociétés, nos communautés, je pense qu'il faut que, même au sein de notre Église orthodoxe, nous nous rappelions combien la prière de l'Église est riche et qu'elle est elle-même thérapeutique. Il y a des... Pardonnez-moi, oui. Λέει ότι πρόσφατα ακόμα ένας Ορθόδοξος αρρωστός ζήτησε την αυτοκτονία. Είναι από άγνοια, δεν ξέρουν. Ναι, ils ne savent pas les choses. Και λέει ότι η προσευχή της Εκκλησίας είναι πλουσιά για τέτοια θέματα και για βοήθεια για τους αρρωστούς.
πρέπει όσο μπορείτε να συμβάλλετε να γνωστοποιηθεί η σωστή πνευματική θέση για αυτές τις περιπτώσεις. Il faut que vous contribuiez à ce que soit connue la juste prise de position de l'Église et de ses moyens. Et la prière, je pense, est un canal magistral et lumineux pour les agonisants. Il y a les prières que nous connaissons bien dans le colloge, qui sont à la disposition de nos communautés et dans lesquelles l'Église, par le ministère du prêtre, malgré son indignité, sait accompagner les agonisants et demande au Seigneur, à la fin de sa vie, en français, que le corps se sépare de l'âme. Là, dans la prière et dans l'amour et l'acceptation du plan de salut, là, il y a les choses que le monde ne sait pas dire et que l'Église sait offrir. Ναι, λέει ότι και ναι, η προσευχή για τους κεκοιμενούς, για τους άνθρωπους που θα πεθάνουν της Εκκλησίας, πώς είναι, συμβάλλει πολύ, είναι πολύ καλή και έπρεπε να το γνωρίζουν και οι άνθρωποι αυτό το πράγμα. Να συμβάλλετε, Πατέρ Ντένις, όσο μπορείτε. Il faut que vous contribuiez autant que vous pouvez. Να γνωστοποιηθεί αυτή η σωστή θέση. À ce que ce soit connu tout cela. Merci très Saint-Père. Je voulais simplement, je suis également scientifique, je dirige aussi un institut de recherche, voilà, pour la rémission de mes péchés. Είναι και επιστήμονας. Oui, c'est un institut de recherche dans quelle branche? Dans le domaine des thérapeutiques anti-infectieuses, les anticorps monoclonaux. Κάνει και έρευνες για τη θεραπεία, για τα αντισώματα και τέτοια πράγματα. En tant que témoin et pauvre pécheur, je plaide, j'ai reçu vos paroles comme une vraie bénédiction. Il n'y a pas de contradiction, il n'y a pas de séparation. Enfin, il y a une séparation, mais il n'y a pas d'affrontement entre la science et la démarche religieuse. Του αρέσετε, έχει δεχθεί τα λόγια σας, πώς είπατε, ότι δεν υπάρχει αντίθεση μεταξύ τη επιστήμη και τη πίστη. Όχι. Non, il n'y a pas de différence. Η επιστήμη δεν αντιτίθεται στην πίστη. Il n'y a pas de différence ni de lutte entre la foi et la science. Et pour moi, en tant qu'homme de foi, je pense que je témoigne du fait que le scientifique a avec le chercheur du Seigneur et de son salut, le point commun de scruter, de découvrir la création. Mais que la différence entre le scientifique et l'homme de foi, c'est que derrière la création, il y a le créateur, c'est-à-dire l'amour. Ναι. Και λέει υπάρχει κάτι που συμβαδίζουν ο άνθρωπος της πίστεως και ο άνθρωπος της επιστήμης, ότι οι δύο ερευνούν την κτήση, αλλά η διαφορά είναι ότι ο άνθρωπος της πίστεως ξέρει ότι πίσω από το μεγαλείο της κτήσεως υπάρχει ο Θεός, δηλαδή κρύβεται ο κτίστης. Ο κτίστης, ναι, και δηλαδή η αγάπη. Βέβαια. Και απόδειξη ότι συνδυάζεται και συμβαδίζει η πίστη με την επιστήμη είναι η παρουσία σου, Πατέρ Ντένις. La preuve que la science et la foi peuvent aller ensemble, c'est vous-même qui en êtes le témoin, par vous-même. Εσύ είσαι και ιερομόναχος και επιστήμης. Vous êtes hiéromone et en même temps un savant. Δεν αναιρεί το ένα το άλλο ή μειώνει το ένα το άλλο. Et l'un ne diminue pas l'autre. Ή μειώνει το ένα το άλλο. Δεν μειώνει το ένα το άλλο. Δεν αναιρεί όμως και αυτό που το είπες. Et l'un ne détruit pas l'autre et l'un ni ne le diminue. Merci très Saint-Père. Et je me rappelle souvent, lorsque je doute, une parole du 12e chapitre de Job, le verset 35, lorsque, presque à la fin de ces épreuves, le Seigneur, tout-puissant et miséricordieux, montre la création à Job.
Ότι και μια άλλη μεγάλη απόδειξη είναι une autre grande preuve, σήμερα στο Άγιον Όρος έρχονται αρκετοί επιστήμονες που γίνονται μοναχοί. C'est qu'aujourd'hui au Mont Athos, il y a un grand nombre de savants qui sont devenus moines au Mont Athos. Αυτή είναι μια τρανότατη απόδειξη. Ότι δεν αντικρούονται πίστη και επιστήμη. Parce qu'il n'y a pas de lutte entre la foi et la science. Il a été émerveillé et a gardé le silence, mais le silence de l'émerveillement. Ναι, και λέει ότι στο τέλος του βιβλίου του Ιώβ, ο Θεός δείχνει στο Ιώβ όλη την κτησή και τελικά ο Ιώβ σιώπησε από θαύμα. Βέβαια, βέβαια. Bien sûr, oui. Να είστε καλά, Πατέρ Denis. Que vous soyez bon, bien, Père Denis. Να με μνημονεύεις στην Αγία Πρόθεση. Faites mémoire de moi dans la Sainte Prothèse. Priez pour moi au Saint Offertoire et à la Sainte Prothèse, Très Saint-Père. Joseph Kesteke Yamena. Ήρθε στο Άγιον Όρος. Ah, êtes-vous venu au Mont Athos? Όχι ακόμα. Μα δεν ακούμε. Ναι, το ikotso, να κατανατήπε. Άνοιξε το. Δεν ήρθε ακόμα. Να έρθει, το περιμένω. Il faut que vous veniez au Mont Athos. Vous êtes invité par Yeronda. Κυρία Ροξάνα Τρούσκα. Ωραία, Νίκο, ωραία. Πάτερ Ιωστίνα, να λέτε το όνομα κι εσείς. Ροξάνα Τρούσκα. Ευλογείτε Γεροντά. Ο Κύριος. Le Seigneur. Je suis Roxana Cristina, je travaille dans la banque et je fais des cours de psychothérapie. Oh. Et je fais des cours de psychothérapie et de psychologie et j'aurais 2 questions rapides. Μα στενή ψυχολογία και θεραπεία. Μ' άκουσες ότι μίλησα πριν λίγες μέρες στους ψυχοθεραπευτές. Vous avez parlé quand nous avions fait cette émission avec les psychologues et psychiatres roumains. Non? J'ai parlé une autre fois, pas cette fois-ci. Μια άλλη φορά, όχι την τελευταία φορά. Όχι, τώρα το είπε πριν λίγο να το άκουσε, γι' αυτό λέγω. Ναι. Bon, nous vous écoutons. La première question est de savoir comment nous, les chrétiens orthodoxes en France, on pourrait avoir la puissance dans la parole quand il s'agit de dialogues sur le Seigneur avec nos collègues scientifiques qui, dans la majorité des cas, ils sont athées. Θα μπορούσε εμείς οι Ορθοδοξοί σε δυτική χώρα να έχουμε τη δύναμη του λόγου όταν μιλούμε περί πίστεως με τους συναδελφούς μας που είναι επιστήμονες και οι περισσότεροι είναι αθέοι. Πώς θα μπορούν να έχουν δύναμη του λόγου. Ακούστε, εμείς δεν θα ντρεπόμεθα να λέμε τη σωστή θέση μας. Οι πιστοί επιστήμονες. Δεν θα ντρεπόμεθα ούτε θα φοβούμεθα να λέμε τη σωστή θέση στους αθέους συναδέλφους μας. Nous ne devons pas avoir honte de défendre la juste position scientifique et de foi devant nos collègues, même s'ils... Διότι πρέπει να ξέρεις, εφόσον είσαι ψυχοθεραπεύτρια, Il faut que tu saches, puisque tu es ότι ο άνθρωπος που ζει αληθινά, l'homme qui vit d'une façon véritable έχει μια μεγάλη τόλμη, a beaucoup d'audace, μια μεγάλη βεβαιότητα μέσα une του grande certitude en lui, και με πολύ ευκολία λέγει το λόγο της αληθείας. Et avec une grande facilité, il répand la parole de la vérité. Γι' αυτό και αυτοί που είναι άθεοι, μην νομίζω ότι έχουν βεβαίωση μέσα του. Et les gens qui sont athées ne croient pas qu'en eux-mêmes, ils sont certains de leur propre athéisme. Μία κοπέλα είναι γιατρός και είναι στην Ελβετία. Moi, je connais une jeune femme qui est médecin, qui est grecque, qui est médecin en Suisse. Λέει στη μάνα της. Elle dit à sa mère. Εγώ είμαι άθεος. Moi, je suis athée. Λοιπόν, τώρα έχει ένα πρόβλημα. Maintenant, elle a un problème. Και τηλεφωνά στη μάνα της. Elle téléphone à sa mère. Σε παρακαλώ, κάνε από αυτές τις προσευχές που κάνεις και για μένα. Elle demande à sa mère, s'il te plaît, prie pour moi pour ce problème. Άρα δεν είναι άθεος. Donc, elle n'est pas complètement athée. Ο άνθρωπος που ζητά προσευχή δεν είναι άθεος. Un athée qui demande qu'on prie pour lui, il n'est pas athée. Merci, Yolanda. Et la deuxième question, c'était... malgré une forte persévérance dans la prière,
parfois, nos vœux, que ce soit des souhaits liés à l'état de santé, des projets professionnels ou familiaux, ne sont pas exaucés. Et la question est de savoir comment faire la différence entre blocage personnel, mental ou spirituel et la volonté de Dieu et comment débloquer une situation dans ce cas-là. Ναι, λέει ότι μερικές φορές προσεύχεται πολύ για κάποιο θέμα και δεν γίνεται όπως θέλει. Και η ερώτηση είναι πώς μπορούμε να διακρίνουμε ότι αυτό που ζητούμε είναι σωστό, είναι καταστροφό ή υπάρχει... Να έχουμε πνευματικό πατέρα. Il faut avoir un père spirituel. Και για τυχόν απορρίτημα σε ερωτούμε πάντοτε. Et à chaque fois, il faut l'interroger sur ses problèmes. Η ερώτηση στον πνευματικό πατέρα μας παρέχει ασφάλεια. Et l'interroger le père spirituel nous donne une sécurité. Γι' αυτό η πάγια διδασκαλία στην Ορθόδοξη πνευματικότητα, η πάγια διδασκαλία στην Ορθόδοξη πνευματικότητα, η πάγια, η σωστή και η μόνιμη διδασκαλία. Le juste enseignement dans la vie spirituelle orthodoxe. Είναι η πνευματική αναφορά σε πνευματικό πατέρα. C'est de tout rapporter à son père spirituel. Ok, merci. Merci, ευλογείτε. Ευχαριστώ. Merci beaucoup. Ευχαριστώ. Κυρία Αλεξία Διαμετριάδου θέλει να σας ρωτήσει κάτι, γέροντα. Μάλιστα. Χαίρετε, γέροντα μου, την ευχή σας. Χαίρετε, Αλεξία. Σας είδαμε τον Αχιλλέα σας. Ναι, είναι μεγάλη χαρά μας που σας βλέπουμε. C'est une grande joie de vous parler avec vous. Εγώ ήθελα έτσι πραγματικά να σας ευχαριστήσω για αυτές τις συναντήσεις, για αυτές τις ευκαιρίες που μας δίνετε. Je voulais vous remercier pour ces rencontres que nous avons avec vous. Να σας ευχαριστήσω και για την φιλοξενία που είχαμε στο μοναστήρι το τέλος του Σεπτέμβρη στον Άγιο Νικόλαο για την Παναγία του Παντάνασα. Χαρήκαμε εκεί τους μοναχούς, τη γιορτή της Παναγίας εκεί. Μας λείψατε που δεν σας είδαμε. Pour nous avoir accueillis à notre dépendance de Saint-Nicolas pour la fête de la Mère de Dieu. Φέτος να δούμε να μπορέσουμε να πάμε. Je ne sais pas si je pourrais venir cette année. Να ζητήσω την προσευχή σας για τη σωτηρία και τον Μιχάλη. Είναι και ιδίως ένα νέο ξεκίνημα στη ζωή τους. Πού είναι τώρα, τι κάνουν? Η Σωτηρία έχει τελειώσει τις σπουδές της και ξεκινά τώρα να εργάζεται μετά από τις δυσκολίες που ξέρατε. Και τη βοήθεια με τις προσευχές σας που είχαμε, δόξα τω Θεώ, πήγαν όλα καλά. Και ο Μιχαλάκης. Και ο Μιχάλης εργάζεται, έχει φύγει από το σπίτι και συγκατοικεί με την κοπέλα του. Και ελπίζουμε σε ένα γάμο σύντομα. Είναι ο σύγχρονος δυτικός τρόπος ζωής. Αυτός είναι. Nous pensons qu'il va se marier. Ο σύγχρονος δυτικός τρόπος ζωής. Oui, c'est la façon de vivre occidentale. Ο οποίος για μένα είναι λαθασμένος, αλλά... Pour moi, c'est pas très juste, mais bon. Αυτό ζητώ την προσευχή σας να βρουν τον δρόμο τους κοντά στο Θεό, έτσι. Έτσι είναι και εμείς ως Ορθόδοξη Εκκλησία το ξέρουν, το λέω όχι μόνο επειδή εσύ το ξέρεις σαν χριστιανή μητέρα, αλλά μόνο να γνωρίσουμε σχέσεις ανδρός και γυναικός μέσα στο ευλογημένο μυστήριο του γάμου. Mais la seule juste relation entre un homme et une femme, c'est au sein du mystère du mariage. Έτσι είναι. Ό,τι είναι εκτός του μυστήριου του γάμου είναι παράνομο. Ce qui est hors du mystère du mariage δεν το θέλει ο Θεός. Και δεν μπορεί αυτός ο άνθρωπος ούτε να συμμετέχει στα μυστήρια της Εκκλησίας. Et en plus, les gens ne peuvent pas communier, ni avoir une véritable vie spirituelle. Διότι είναι το θέμα της αμαρτίας. C'est pour le plaisir et le péché. Ναι, η αλήθεια είναι χρόνια τώρα που ο πνευματικός του δεν του επιτρέπει να κοινωνεί. Δεν παίρνει την κοινωνία. Ça fait des années que son père spirituel ne lui permet pas de communier. Να το καταλάβουν και να προχωρήσουν. Mais nous allons prier pour qu'ils puissent comprendre et que les affaires se με τις προσευχές. Avec la prière. Que la mère de Dieu soit avec vous. Merci. Οάννα Αηλιοάε. Οάννα.
Να ανοίξει το μικρόφωνο της, Πάτρο. Μικρόφωνο. Bénissez, révérend Ο Père. Κύριος. Le Seigneur. Je suis médecin, je suis d'origine roumaine et je travaille à Paris dans le domaine de la néphrologie depuis 10 ans. Είμαι από Ρουμανία, είμαι γιατρός και έχει 10 χρόνια που δουλεύω στο πνευμονολογία. Ωραία, πολύ ωραία. Ναι. Très bien. Très bien. Oui. Néphrologue. Et du coup, je travaille actuellement dans un hôpital. Je travaille depuis très peu de temps dans un autre hôpital où il n'y a pas de service de néphrologie. Et je voudrais démarrer un service de néphrologie dans cet hôpital, mais je ne suis pas sûre d'avoir le soutien de la direction. Et je ne sais pas quoi faire. Qu'est-ce que vous me conseillez? Είναι ειδικός για τα νευρολογία και τώρα δουλεύει σε ένα άλλο νοσοκομείο που δεν υπάρχει τομέα για νευρολογία και θέλει να ιδρύσει ένα, αλλά δεν είναι σίγουρη ότι η διεύθυνση του νοσοκομείου θα το επιτρέπει. Και τι μπορείτε να τη συμβουλεύετε για να γίνει? Να βρει οπωσδήποτε κάποιο νοσοκομείο, κάποια κλινική που υπάρχει η νευρολογία. Δηλαδή να μην το ιδρύσει σε αυτό το νοσοκομείο που είναι, αλλά να προσπαθήσει να μπορεί να το ιδρύσει εκείνη το καλύτερο. Voilà. Si vous pouvez donc créer ce département dans votre hôpital, c'est bien. Είναι μια επιστήμη που είναι αναγκαία για όλα τα νοσοκομεία. Parce que c'est une science qui est nécessaire pour tout l'hôpital. Mais sinon, si vous ne pouvez pas, d'aller trouver un autre hôpital. Αλλά ήθελε μια συμβουλή πώς μπορεί να κάνει να πειθεί τη διεύθυνση του. Να κάνει προσευχή πρώτα. Il faut que vous priez d'abord. Και να κάνει και του ανθρώπινου να πάει εκεί με επιστημονικό τρόπο να πείσει τους ανθρώπους να ανοίξουν νευρολογική κλινική. Et d'essayer d'une façon scientifique de convaincre les gens pour que ce secteur soit ouvert. Πολύ ωραία. Très bien. Très bien. Πολύ καλά. Κορίνα Γεωργίου. Μάλιστα, αυτή είναι η τελευταία, Νίκο, έτσι. C'est la dernière question. Θα πει ίσως η Μόνικα μετά αν θέλει κάτι. Μόνικα. Ευλόγητε. Κορίνα, Κορίνα. Κορίνα. Α, très bien. Sunt româncă și particip la en français. Asociația Parlez-vous en français? Français. En français. Il n'y a personne pour traduire le roumain. Monica. Oui. Θέλει να μεταφράσει η Μόνικα στα... Ok, merci. Oui. Merci, Monica. Dinu. Poți să spui ce am zis. Deci, spune că particip la asociația voastră, sunt terapist român în California. Elle est thérapeute psychologue en Californie aux États-Unis. Elle fait partie de notre association. C'est California. Oui. Particip la asociația Monicăi. Je dis ça. Am spus. Așa. Și sunt tot mai mult interesată în ortodoxie. Elle est de plus en plus intéressée par l'orthodoxie. Ah, elle est très intéressée par l'Église orthodoxe. Elle est orthodoxe, mais là-bas, aux États-Unis, elle essaye de promouvoir un peu l'orthodoxie. Ah, elle essaie de προσπαθεί στην Αμερική να προβάλλει την Ορθοδοξία. Très bien. Très bien. Și vreau să vă rog să-mi dați o binecuvântare pentru o prezentare pe care o să o fac vineri la o mare conferință ortodoxă de doctori psihologi. Elle voulait avoir votre bénédiction pour une présentation qu'elle va faire récemment dans une grande conférence pour les psychologues aux États-Unis. Θα ήθελα την ευλογιά σας, διότι θα γίνει σε λίγο ένα μεγάλο σύλλογο για ψυχολόγους και ήθελε να παρουσιάσει την Ορθοδοξία μέσα σε αυτό τη συνάντηση. Ευλογημένο. Elle a la bénédiction. Este vorba despre liturgia iertării. Il s'agit de la liturgie du pardon.
qui a été promouvé, on va dire, par Mère Siluana de Roumanie. Η μητέρα Σιλουάνα της Ρουμανίας πρόβαλε κάτι που είναι η λειτουργία της συγχωρήσεως. Și vreau să arăt cartea care a fost tradusă de soțul meu în engleză. Where is the wound? Où est la blessure? Where is the wound? Elle est où là? Exactement. Où est plié? Où est plié? No. Maica Siluana este cea care are foarte multe învățături despre. Alors, son mari a traduit un livre sur la mère Siluana, sur les enseignements de mère Siluana de Iași. O andrastis, care metafrasis, didascalias aftistis miteras Siluanas. Elle souhaiterait promouvoir ou présenter ce livre dans la conférence. Ήθελε να παρουσιάσει αυτό το βιβλίο σε αυτή τη... Εγώ άκουσα ότι αυτοί οι γερόντες είναι πολύ καλοί που c'est une Siluane très bonne. Είναι μια πολύ καλή πνευματική γυναίκα. C'est une femme spirituelle de bon niveau. Oui. Mère Siluane. Yes. Și chiar și noi credem și avem și binecuvântare de la Părintele nostru. Spune toată fraza. Este o foarte bună, prezintă foarte bine legătura dintre credința noastră adâncă filocalică și anumite, și vorbește în termenii teologiei moderne. Elle présente très bien nos profondeurs, enfin nos liens profonds avec la philokalie. Et elle a un langage très moderne, si on peut dire ça. Ναι, παρουσιάσει τη φιλοκαλία και τη σχέση της πνευματικής ζωής με ένα τρόπο συγχρονό. Πολύ ωραία, très bien. Να είστε καλά. Τώρα Μόνικα τελειώνουμε, θέλεις κάτι να πεις? Madame Monique, nous terminons. Vous voulez dire un mot de fin? Oui, c'était très vite. On voudrait vous tenir avec nous encore plus longtemps. Ήταν πολύ σύντομο. Ήθελα να μείνατε μαζί μας ακόμα. Έχει πολλή ώρα, έχει μια μισή ώρα. Il y a 1h30 qui s'est passée. Περίπου, μια μισή ώρα. Βέβαια καθυστέρησε 10 λεπτά. Δεν είδαμε το χρόνο να περάσει. Πέρασε ο χρόνος. Le temps est passé. Άλλη φορά τώρα. Une autre fois, si vous voulez bien. Bien sûr, bien sûr. Mais, je voudrais vous remercier énormément, infiniment. Je vous suis reconnaissante pour la présence ici ce soir et je vous demande la bénédiction pour toutes les actions qu'on aura d'ici sur l'année pour soutenir la foi ici en France. Και ζητά την ευλογία σας για όλες τις πράξεις και ενεργείες του Συλλόγου. La mère de Dieu est avec vous. Par les prières de Saint-Père Seigneur Jésus-Christ notre Dieu, aie pitié de nous. Amen. Thank you very much for being with us in this meeting with Elder Ephraim and the French Association of Medicine, Science and Faith. We'd like to thank Monica for her help and organize this meeting, and Father Zivko Panev from Orthodoxy.com for helping us and introducing Monica for this meeting today. Thank you very much. Have a good night. Bye-bye.